After his resurrection, Jesus said in Mark 16 verses 15 to 16, "Go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned." In Acts chapter 8, when the eunuch wanted to be baptized, Philip said, "If you believe with all your heart, you may." The eunuch replied, "I believe that Jesus Christ is the Son of God." Then Philip baptized him. Obeying the commandment of Jesus Christ and following the example of the eunuch, Joshua was baptized today. Khen Sian Tuang, nang Jesu Khrist Pathian Tapa hi cih na um hia? Khen Sian Tuang in Jesu Khrist Pathian Tapa hi cih a kam ngei a, a gintakna puan tawh kitonin a khelhnate ngaihdam nadingin Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho minin ka baptisai hi. Ei kipah kia hi lo a, Luke a lian 15 leh bang a leh van a angelte vantung mite leh kipah hi ci ei ve. Tua ahih ziakin i mawhnate maisak theih nading a baptisma tang kha kipah ka hi. Laikhak khatna bung 10 tang 13 ah, mihing thuak theih val khemna himhim na tung uah a tung ngei kei hi. Pathian zaw a muanhuai hi, aman na thuak theih val uh khemna na tuah uh a phal kei ding, na thuak theih nadingun khemna peuh ah taikhiatna lampi a bawl zaw ding hi ci ei ve. Pasian in ah baptisma i tan zawh ciangah Satan in, hiai ka tapa hi ta, na khem nawn lo ding ci lo in cin bang a leh, hiai ka tapa hi ta, khem thei. Hi leh leh a thuak theih val a na khem lo ding ci. Khemna kha Pathian in hon tuaksak thei, hon phal mah. Hi leh leh khemna i tuah ciangah bang ci a leh i thuak zawh loh ding Pathian in hon tuaksak. A tangkimte kha sawt, Bible thu khawng sawltakte sinsakna ngai uh. Huai banah kithuah, tua dan a kithuahna khawng. Huai banah kha thumna khawng, mah thungetna khawng. Huaite kha khatvei om un cin, a ban thu ngai nawn lo ci lo cin, om to ni lo lo ci manah kha. Tate i mi pen ang ci tuni pen kipan ni taktak ahih manin ah, mi ci bang a mate tuni tuangpi bang, nate bang tak thei ciangin ah ama dingin ah tua ka lungdamna kei, ama ding kei a ding om ka sa nawn kei a. Leitungah bang a pilna siamna sinin ah mate, degree tampi bang la in ah mite dawm ziahziah hi mah ta se leh zong tuate sangin ah tuni a pen ama ding leh ko a ding manpha ka kisa penpen a ka lung Ka lungdam. A hang in bang hiam cih leh, college hospital bang a, a pianthak ding teh, thu zong kingen ngen maw. Ciang a kuamah pen zong a dangte zong thu ngetsak in ah, i ci bang a khemto in amah zong thu hilh ziam ta ciang. i ngetna khong maw, i cah nei toto in ah, amah le khangno ih manin ah zong lawh khiah thei sa pan maw. Lawm le gual a neih le Pasian thupha i cih mah bangin ah, amah pen lawh hau cih tak a hau hi maw. Naupang hi ta leh, an ding khawm hi ta leh, a lian hi ta leh, inn khong ah kipai in ah, ei ca, i theih loh khong naupang tak maw. Ni ka thu min zui luailuai. Khenkhat a lawm pasal Kawlte nong sam zel in a ca. Amah pen tu laitak khong ka bel tawh a sak mahmah laitak maw. Bangmah mailam a ding bek ngaihtuah kha man lo. Tu din mun ah. Ahih ciangah aman pen hi ci dan khong pen a lungsim a man ci mah e. I bangci ciang nang, Jesu gumpa hanpa bangci ciang sang ding a lei ci khong ah hi ca. Nitak kikhop ciang khat ci te bangci bang ci hiam ci. I ta patau ken a hun hong pai hi ci mawk in ci man. A hun ciang ngom na ding hi ci. A hun om ci a mihing pen nuntakna hi thei lo maw. Zan ciang zong i bang ci dia, deih lo pen in tho nawn lo a om zong mi tampi om maw. A hun ciang pai ding ci lo hiam. A thei lo ka hi kei ci. A tua le khat vei pen a nu tau a ca pau pau. A tua i piangthak in ka nuan a ti tui khong kiphum in le. Khenkhat ciang en nuam kisa in, no hong tai zel in te i kiheh zel ci ei. Ei kiheh zel in tua in pen mawhna bawl ahi ci maw mah a tua. Piangthak in mawhna bawl zel ka hi. Pai khawng ka ngaihsut ciangin ah kiphum ding pen hong pai na ding hi. Khawng hong ci ko ca e hong ding zel in maw. Khawng ci na kideihsak maw bang ci dia. Amah zong a theihna ciangtan zong a ngom ci mai ni kigen pipi a la siang lo zong kisim zel ci min. Hi le zong aman pen hi hen cia pulak hi kei le en tui a mawk khum thei ding hi lo. Amah a kizom lo a maw. Khenkhat te ci zel a hu ka ci dan a. Ko tu pu cia nu le pa in Pasian na bang sem hi ci a min hi le zong. Nang nuntakna na kha pen ko hong beisak thei lo. Ko hong tatsak thei lo maw. Nang a ding pen nang na thalawh ding mah hi, ei a ding ciatciat hi. Ci khawng ah zong pen kigen ken kigen hi. Ei man pen sang thei lo le le. Ni le zong. Tuni zong lamen lo. Ei nu khawng ah bel ka piang zong i na Bible study khawng kinei kihin. Amah le ka kiphung lut hi, a zekai lo ta hi ci pa piang bang maw. Tua ni zingsang zong pa piang zong kiphung ding sa lo. I ca zingsang sun nai khat bang sa zingsang a hawh pen. U Thang tawh ca Lai Siangtho sinsin in. Tuni bang le i tuiphum bang tam nuam in ci U Thang in na tan lo le tan thei hi ci. Tan thei ni le kei le, a hun la ta ka hi a tam ngut lua hi. Ci zel le a man maw. A huai le U Thang phone hi na tui na bawl in ci. A tua dan a mat in pan a gen ko le ta tuan ding a diang le ca ken kisaksak maw. Tuni na pen tua pi tua dan hi se lo ma pen tui tawh kimawl ding in tungah cin. A hamphatna a puan na puak pah pen pen. Amah pen ni kum dan khawng a tui a kimawl i ciang a. A tua kimawl uh luatna hi amah. Hi le zong a thu kigen gen e cia tuni Pasian na lamdang taka i na a sep nop ciang a mate. I bang hun bang hun ci lo kei zong gingta lo e. In ca kiphum ding, tuiphumna kiphum ding hong cih tak ciang bel ka lungsim ah bel lungdam lua. Le zong na pa a bangmah lo na kei na om a tei na na gen. Ahi le aw, pian le te pian Topa tuni na hong guak suaksak lo a mate. Hong tangtung ahi manin ah Pasian zong ka phat hi. Ama ding zong mailam ah tua kipan in note zong a tawntung zong ci keng. Bang a na pawk hun hun in mate. Thumna nong neihpih ding. Kan cih mah pan amah pen a hoihna lam ci ding hiam, a bang hiam. Lawm hau lua ci diau lel ni. Lawm hau lua ciang a. Cih bang hi le thungetna thumna maw, a thakin a thum thum pha pha hi. Ka lungdam lua hi. Mama lo ka tate tua music ka hai. Tui luan. Tui luan nai. I kipak luat zong lua. Nai sak zong lua. I dak zong lua. Ani ko ma lua na. Ko ne a to. Pa na sa tui ma. Tua a luang. Na se, na hi a gam mawte, tui nia le bang zong kei ni mai tua. I lau hong ma, Pathian a dia. I khensak ngam kia le, vai khensak ngam lo na mana. Kuli kuang tun ni bel, na de la lauhuai lua, a Bible sim in den na sa. Lauhuai de la ni suang. He ben ta suang ne kita. Nu, kilakna tawh, ka pianthak nong hai a ci dan tawh kei lungsim ah hi. Kilakna mission in khat. Ka ning khawng in so lian khat tan. Khawng in khat tan. Lau khawng na tu lo hi, Satan in thei pian. Nong te an lori lo sa. Kei hangsan na in lo. Ka pe khawng lian kam hol ma. A lau khawng te tuak kei. Ka le mei kuang kun kei. Ki cin ka lo na leo kei. Dai pen mang nge. Tung ya pat ni la he ka na na ki ke. A gospel thu je khin tu tu. I khen sak na tam le ti hi bum lo ne. En do ti force thei le. Ai ze ka. An no a dik tin ko tin in tan ai chu sung ma min thu. I experience a na ma chiang i ka ai pe kam ko na ki khen di lo ki lo. Le a ta wa ta. I tan ki su. Khawvel a haksa pen, i nei in, motor hei nei loi te bang, gam a kikeng lo hi, tangtawn loi te, tate, Pathian ti lai bang bang ke. Te se le phang thei ngau le, phang phang thei kit ngau le. Ei le, sang thei, Pathian a te dingin mau sem, pon in zat thei. Mai ta ta sa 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 lo hi. Zet nai ci ka. Khawvel na hi ma zet nai ci ci zet ka. Sa thei ne ma sa na zet lo. Pathian na ci nong ta ta na zet. I ma lei mai na zok te ta. Hu ho i me te na ginang luat na na tho. Web cha ci na za ma. I so ta lo lam ti Pathian na bawl sa pe ne lei lo in. A Bible ma pat i lan lo ta. Bible hi se ki dik lo pe ta Bible zan sa ka na pe kwa su ni. It is Christian chen la sa mi la hi la na ki get cia. Ning te an le kho nun gua kan tai ke ka hiat ka ma pe siok tu. Cin nuntakna ka hiam, tu kham piat te, nin ne lo sa le sawt pian te, cian 40 zan 40 lom. Thil le, te na ma man cia. A den den lo kuam. Ne. Lo ki le, ki bok tam tam. Tua ka pian bang, tua pia di hon na ma. Christian te kong sua pe cia. Kong na fen ni a kok tua, a na, a kok pian bang le. A si a ta, an mo pa, a om lai, cia pe, an chen le, kok ta, a ma sia pa. A pian lo pa. An na wa, wa na, a chen lo. Te pa sa thum bek na ni neu na mi so so ma thum nget pi di hei tu suai thum sa sok na i te pa i te ni ko. Tua Khristian innkuan a hon zat toh nadingte ah nangman, te, kuhkaknate le ginatnate tawh hon zat a, ucia ko, Khrista pen leng a poimawh banga kiphuahpih thei a, khat le khat kitasawn a kihanthawn thei ding a hong ciah ding ci hong hi. Lampi tungah zingciang Topa ni hunte ah nangmah hon bia hon phatkhawm thei dingah hon kei ding ci ko in le na honpihnate tengteng tungah kipahthu dingin ka Topa Jesu Khrist min in Amen.